Evet, bugünkü patikamız benim hiç kullanmadığım bir patika. Daha doğrusu şahsi bir arazi patikası. Bugün de böyle çözmeye niyet ettim. Kaybolmuş patikalardan devam edeceğiz. Çocukluğumda belki bir iki gelmişliğim var. Başka da yok. Buraları bilse kim bilir. En güzel Ahmet Özcan bilir. Eğer yol bulup çıkabilirsem nerede olduğunu sonunda herkes bu muhitleri bilen anlayacak. Buralara bile koyun gelmiş. Evet. Mekana doğru ilerliyoruz. Evet. Burada da benim gibi harabeler mevcut. Rahmetli Osman abinin mekanı. Allah gani rahmet eylesin. Mağaranın sırt diyelim herkes anlaması için. Evet. Osman abim buralarda güzel mekanlar yapmıştı. Ama şu anda buralarda benim oralar gibi bakımsızlaşmış. Evet, ben araba yoluyla gitmeyeceğim. Şuradan eskiden çay içmeye Osman abimize geldiğimiz bir patika vardı. Evet. Osman abinin evi de olduğu gibi duruyor. Zeki ablamız vardı burada. Mekanı cennet olsun. Gani rahmet olsun. Burası da Rasim abinin ve Kamil ablanın evi. Bunlar Osman abinin evleri. Ve buradan araba yoluna çıkıyoruz. Zor bir patikaydı ama Ahmet aşağıdan yolu
yarı yere göre yaptığı için pek de zor olmadı. Burası da Harmancık'tan Kazantay'a doğru devam eden yol. Taşın gerisi Armutdüzü ve bize doğru devam eden yol. Evet sevgili dostlar, saate bir bakayım. Kaç olmuş? Sekizi 5 geçiyor. Yani 1 saat 5 dakikada Oymalı'dan buraya yürümüş bulunmaktayım. Uzun bir yürüyüş oldu. Sadece patika kısmını sizlerle paylaştım. Sabah yürüyüşleri böyle güzel, orman gülleri her tarafta açmış. Çok güzel ortam.